Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ila akhir ayat. Patalloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala karena pammasena. Mamagi-magi natopada engka massalawa ri malebbi Nabitta, nailolongeng pattulunna, insya Allah, salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabi Ibrahim sibawa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk tau de napaja rampe asenna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de napaja rampe asenna, ale malebbina Nabi Ibrahim de to napaja rampe asenna. Tungke-tungke massempajaki, fa insya Allah, musti seppu yasengnge. Biasai uwengkalinga narampe gurutta atau dalam istilah suma'i, saya langsung mendengar dari beliau, gurutta Kiai Abdurrahman Ahmad. Makkeda magiro Nabitta nennia Nabi Ibrahim de napaja rampe asenna. Nomoro siddi ale malebbina Nabitta. Makkeda ero Nabitta termasuk tau kaminang makanja ampena. Tania bawang pengakuan orang muslim. Tapi non muslim pun sebagian mengakui bahwa itu Nabitta Muhammad termasuk orang yang paling terbaik akhlaknya dari sekian banyak tokoh. Jadi, ale malebbina Nabitta iyewe, de napaja rampe asenna nasaba tau makanja ampena. Makanja ampena Nabitta, tania bawang rupa tau yang mengakuiwi, naiyakia Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui nakurang. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ikona Muhammad coppo'na ko to makanja'e sipa'na. De nagaga pada-pada sipa' ale malebbina Nabitta. Lettu mangke, bahkan boleh dikatakan sampai dunia kiamat. Nabitta sarana tauwe napusara. Bettuanna narekko engka tau masara, liwe'pi sarana alena. Ale malebbina Nabitta. Jangankan mau menyakiti hatinya orang, bikin tersinggung saja tidak mau. Luar biasa ampe kedona ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maega carita-carita iyaro, makkeda iyaro Nabitta de napojiwi peddiri atinna tauwe, bahkan sampai orang tersinggung. Salah satu contoh, engka nengka ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattengngangngi tudang-tudang sibawa sahabae, dan beliau memberikan ceramah. Magi natakkongka iyaro ri pallawangenna sahaba engka mettu. Wettunna ro mettu sahaba, nengkalinga matu Nabitta. Nikira sahaba ri pallawangenna, de'ga misseng makkeda niga to mettu i. Apa yang terjadi? Supaya de'gaga ketersinggungan, de'gaga ipakasiri, iyaro ale malebbina Nabitta purana memberikan dakwah pada sahabatnya. Napodang manengngi sahabat makkeda, "Wahai sahabatku, makanja kapang ko to pada massu maneng majjenne." Pada iyaro sahabat ero bingung makkeda niga itu mettu i. Makkoniro ale malebbina Nabitta meniniriwi yasengnge pakasiri seddie rupa tau. Itulah Nabi Allah. Maega mopa ro carita-carita terkait sibawa ampe kedona Nabitta. Insya Allah, iyena wedding maneng mancaji contoh lo ri idi maneng. Sehingga ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ya, sungguh telah ada pada diri beliau itu adalah uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja. Bettuanna Puang Allah Ta'ala nassuroi atae makkacoeri ale malebbina Nabitta. Bettuanna iko Puang Allah Ta'ala nassuroki makkacoeri Nabitta, insya Allah engkani laleng assalamakangnge kutu. Dena namabela. Nah, niro yasengnge uswatun hasanah, alena gurutta Sanusi Baco. Maka jadi yasengnge uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Tidak harus mesti sama. Nasaba iyako loki pada-pada ale malebbina Nabitta, engka matoi iyaro gau'na Nabitta wedding yaccoeri. Engka matoi iyaro gau'-gau'na Nabitta wedding napogau Nabitta, naiyakia ri seseta iya de nulle pogau. Ya. Salah satu contoh, mungkin selama ini malewa riengkalinga. Makkedaro Nabitta, iyako massempajang penniwi, itu 4 jam sampai 5 jam. Bahkan ada yang mengatakan 6 jam. Ri pallawangetta de'pa gaga mulle jamai iyaro 4 sampai 5 jam. Sempajang penninna Nabitta. Neke nigi-nigi tau mulle moto'e massempajang penni 4 sampai 5 menit. Ya. Aja na 4 jam, 4 sampai 5 menit, yulle mala saro moto massempajang penni, itu sudah uswatun hasanah. Jadi, tidak harus mesti sama. Makanya makkeda gurutta, yasengnge uswatun hasanah, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki, tapi lalenna muyola. Ya. Wedding jaji Nabitta lari, tapi idi jokkaki, niki lalenna muyola. Itu sudah uswatun hasanah. Kalau Nabi sholat malamnya 4 sampai 5 jam, kita hamba umatnya ini 4 sampai 5 menit, itu sudah uswatun hasanah. Fa insya Allah. Ya. Jadi, narekko ro riasengnge uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja, maega sebenarnya laleng untuk maccio ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Yang selanjutnya, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim itu napaja rampe asenna lettu makkukue. Coba gare taparessa narekko massempajakki. De nengka naleppa iya asenna tauwe. Ya. Magi tosi ro Nabi Ibrahim alaihissalam de napaja rampe asenna. Makkedaro Nabi Ibrahim termasuk itu malebola Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan beliau diberi gelar Khalilullah, kekasih Allah. Iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam maka labo. Yasengnge malabo, yase'na mabessai. Yako engka tau iruntu mabessa, bettuanna mabbere iya sittina jae. Tapi yasengnge malabo, pemurah, yase'na sittina jae narekko mabbere. Kadang tidak bisa diukur. Unru bessana iyaro yasengnge labona yasengnge Ibrahim alaihissalam. Ya. Termasuk ale malebbina Nabi Ibrahim itu tau mega waramparanna. Di dalam sejarah, beliau itu memiliki ternak 12.000. Ya. Bahkan Nabi Ibrahim alaihissalam pura le yuji okko alena Jibril. Iyaro Jibrilu nengkalinga kareba makkeda magi jero Nabi Ibrahim de napaja rampe asenna. Padahal minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "E Puang, magi ro Ibrahim de napaja rampe asenna, meloka mitai makkeda kega engka bessana." Ya. Pada akhirnya Allah menjawab, "Iyatu Ibrahim termasuk tau malaboku. Yako meloko mujiwi, silakan turun." Pada akhirnya Jibril ini merubah wujud seperti manusia biasa. Menjadi orang tua renta, nalaui bolana Ibrahim alaihissalam. Pada akhirnya millaui bembe. Apa jawabannya Ibrahim alaihissalam? Wettunna iya tomatoa melli bembe makkeda, "Eh, Ibrahim, meka kasi millau bembe ta ciddi." Aga naseng Ibrahim? Magi na ciddi mi tellau. Pada akhirnya makkeda Ibrahim, "Engka mi tu sara'na ko millau tau." Keda aga sara'na? Makkedai, "Saya minta Anda bertasbih." Woi Ibrahim, de kasi ya wissengi tasebbewe. Aga ro tasebbiro? Makkeda Ibrahim, "Iyako de' misseng accorika. Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Ya. Makkedai orang tua ini, dalam hal ini malaikat Jibril. Makkeda natinna, "Tasabbeku je iye." Begitu dia baca, makkeda Ibrahim, "Pagenna kedua. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Pada akhirnya makkeda Ibrahim, "Pagenna ketellu." Nabaca iyaro malaikat Jibril dalam hal ini orang tua ini, napagenna wekka tellu, "Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Makkeda Ibrahim, "Iyaro bembeku siddi lapangeng lo pakkampi, saya serahkan sepenuhnya kepada Tuhan." Takkajenna ilapung tomatoa iye makkeda, "Wih, malabo tongeng pale iyaro Ibrahim. He Ibrahim, magi ji marenga bembe sikokoang? Makkukkue naseng iyae aga marenga de walai?" Makkeda te Nabi Ibrahim, "De walai." Makkeda silapung tomatoa, "Magi marenga bembe sikokoang? Iya, saya ini tidak makan, saya tidak minum." Makkeda tu ale malebbina Nabi Ibrahim alaihissalam, "Taddampengika. De uwalai tu bembe'e, nasaba purai wabbariang, magai mitauka pammanari bija-bijakku, anu de'e napuhalalakeng Puang Allah Ta'ala, nasaba purai wabbariang ri idi." Ini siddi mancaji gambar di mana makkeda aga pura yabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala, yakkapake ri agamana Puang Allah Ta'ala, itu sudah bukan milik kita. Onro ninina Ibrahim yewe, de namelo pammanari wijanna, anu tania appunnanna ri sesena nasaba pura nabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang Ibrahim alaihissalam. Jadi itu Ibrahim termasuk tau malabo. Na iya tona tu tau malaboe, tau mabessae, insya Allah de gaga napatuo kasiasi Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah mengganjar 10 kebaikan. Dena wedding sala ero. Aja tu makkutana makkeda, "Tongeng moga, manessa moga." Ini sudah ayat Allah. Tinggal keyakinan kita. Iya muabbere siddi ri agamana Puang Allah Ta'ala, tajengngi 10. Ya. Apa saja, insya Allah. Selama iyaro anu yabbareangngi anu napurio Puang Allah Ta'ala ri agamana Puang Allah Ta'ala. Ya, bersedekah, ya, di masjid, di pondok pesantren, membantu anak yatim, yakin dan percaya. Napalisu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. De nengka nabbelli Puang Allah Ta'ala jancinna. Bahkan saya boleh berkata, kapan Anda memberi dengan ikhlas, maka akan datang lebih dari yang diharapkan. Bahkan lebih yang terbaik dari yang kita harapkan. Saya yakin, Puang Allah Ta'ala makkeda iya, mabbereko siddi, uselako 10. Ya. Sampai engka seddi cerita. Ya, ini cerita. Iya. Engka seddiro anak muda. Melo kasi mabbene, nekke degaga lana warakkaranna. Degaga napunnai. Sementara dia tahu kalau orang tuanya dulu itu adalah ahli sedekah. Iya. Laowi podangngi indo'na. Makkeda, "Indo', iyaro nasengnge wengkalinga kareba, makkeda iyaro ambo'ku gare biasa passidekka." Makkeda, "Iya, passidekka itu ambo'mu tu." Makkeda, "Magi pole naseng de'pi gaga pamalena Puang Allah Ta'ala? Nero ko mabbereki naseng ko agamana Puang Allah Ta'ala, ke passelena. Kegani naseng passelena pabberena tomatoae. Melona naseng mabbene." Makkeda lapong tomatoa dalam hal ini indo'na, "Pakkoi nae. Lo bannu musingai Puang Allah Ta'ala. Tu bannu musingai Puang Allah Ta'ala." Gangkanna ilapong anana, kada kenro musinga, kada de enre bannu ri acopolo bulue. Natuttungi rantanna, gangkanna meloni jokka lo ri ase bulue. Nanappai nasalai bolana, engka bali bolana ro goreng. Makkeda, "Kego mellau tu, perroane?" Kedi meka jelo kasi singai Puang Allah Ta'ala. Makkeda bali bolana, "Weh, cocok di pale nasa. Podangi Puang Allah Ta'ala. Ada keluhan saya." Nah, makkedai, "Agaro?" Makkedai, "Iyaro naseng iyae, de napaja kasi mapeddi lakekku." Podangi makkeda, "Agaro penyebabna?" Makkeda, "Oh iya. Insya Allah." Pemuda ini semakin lama berjalan, engka sitau runtu koro gangkanna. Itanai si koro, makkeda, "Sappo ke tu mellau?" Makkeda meka naseng lao singai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, "Oh iye, taro lalo pole tapodakka." Makkeda, "Agaro saba'na iya naseng itu mapeddi ulukku?" Makkeda, "Oh iye." Walhasil pemuda ini sampai di puncak gunung. Lettu coppo'na bulu, tappa engka ero sadda nengkalinga. Makkeda, "Hei, aga naseng akkattamu tu?" Makkeda, "We, cocok ni Puang. Engka naseng bali bolaku ro kasi'na, de napaja mapeddi ulunna, engka to siddi de napaja mapeddi lekkana." Makkeda ero sadda ero nengkalinga ero pemudae, "Podangngi iyaro to mapeddi ulunna, makkeda iyatu nampe mapeddi ulutta, engka gare'na ulawetta, siaga eganna talemma, neke de nengka tapassui sekkena." Kadoi. Magi tosi pale paja peddi lekkena. Makkeda podangngi ero mapeddi lekkena ro. Makkeda itu nampe mapeddi lekketta, engka ana'ta ana dara siaga to lettuki, naiyakiya de tatarimai. Lisuni. Pada akhirnya pemuda ini pulang, naruntuni bali bola, kada aga natu kareba. Kada engka gare ulawetta talemma, de nengka tapassui sekke'na. Kada we engka tongeng di naseng. Nisseng toha naseng makkeda de. Iyanatu naseng ko de passu sekke itu mancaji lasa. Makkeda we cocok ni iyaro naseng idi. Kegi lo tomatoatta kada mate ni ambo, kada cocok ni pole. Idi natarima sekke. Napassuni sekke'na iyaro lawanna. Gangkanna madde pemudae. Itasi koronangnge ro bali bolana siddie. Makkeda aga natu kareba. Makkeda idi gare nampe mapeddi lekketta, engka ana darata siaga to lettuki, naiyakiya de tatarimai. Kada we cocok ni pale mbo. Dego macinna mabbene. Makkeda baiya rencanaku naseng mabbene, apa naseng sompana kan ulawengnge makkatenni. Pada akhirnya terbayarlah niatnya pemuda ini, gangkanna lisu podangngi tomatoanna makkeda nawajani Puang Allah Ta'ala. Aga bettuangenna ceritaewe? Walaupun sebenarnya cerita, makkeda itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de nengka nabbelle pole ri jancinna. Makkeda siapa yang memberi satu, pasti akan terbayar lebih dari yang kita harapkan. Yako satu perbandingan terbayar 10, bahkan lebih dari 10 yang Allah berikan. Yako engka taseng mabbere anu makanja, lebbi pakanja'na pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting keyakinan kita untuk memberi. Jadi sekali saya katakan, ini cerita, naiyakia maknanya luar biasa. Iya, makkeda yakko engka tau mega waramparang de nengka napassui sekke'na, weddingngi mancaji lasa. Magi nancaji lasa? Nasaba engkai hakna tau peddie iparikantong, iyala, iyanre. Iya. Engkai hakna anak yatingnge, engkai hakna fakir miskingnge, engkai hakna kasero anak-anak yang di panti asuhan. Engkai boleh na iyanre, pada akhirnya mancaji lasa. Nah, olehnya itu, cerita ini luar biasa nilainya. Perlu maladde perhatikan, makkeda ternyata zakat itu perlu diperhatikan, wajib hukumnya. Sedekah itu hukumnya sunat. Jadi dipentingkan zakatnya dulu. Iya pale ko de naganna sipassekkara waramparatta, taro lalo sipassidekkanna, ipassui untuk mancaji abbokongetta seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan percaya. Makkeda, yakko engka tau malabo ri agamana Puangnge, de napatuo mapeddi-peddi atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkitaki ri kampotta. Niga na to malewa irita mabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala, bettuanna malabo ri agamana Puangnge. Madu-madu pato itu tema kuku. Engka matu to malabo, neke tena ko agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko sumbangan untuk agama Allah tidak ada. Iya. Naiyakia ko kepentingan lain. Ini juga kadang menjadi pertanyaan. Magi no narekko engka tau ro malabo narekko kepentingan bukan agama Allah. Kepentingan anu masalah. Naiya ko kepentingan agama de namelo massu. Jawabanna makkedai, makkomettomiro kira-kira assele'na pole anu masalah, sehingga nasappa matu lalenna massu ri anu masalah. Olehnya itu, insya Allah, pada loni mai, pada pakanjaki attomalitta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yalai sara bokongi aleta. Sedekah itu bukan hanya tabungan untuk dunia, tapi insya Allah menjadi investasi kita nanti di akhirat. Kita ini mau menuju ke akhirat. Dunia ini sementara, sementara akhirat itu adalah selama-lamanya, fa insya Allah. Makkoniro boleh wala di sebelah tu kalau di maneng, magi-magi na barakka nasaba barakka Ramalang. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.